Patohwan alehdi me kitail pahn ketilahng dohlahng nan sapwellimatail kesempwal en rahnwet. Oh pwehki I pahn patohwan wia late nan sapwellimatail program wet, I men keieu tiengki wasa nan wahu. Mwowe, kapakapki Samatail Koht pwe kupwur mwahu me pein ketikihda kitail. Wauneki, oaralap, sounkopwung, oh mehlel candidate kan koaros me ket mwohtail rahnwet. Wahu tohrohr de idingeh oh sapwellime sukuhl kan, oh wahu kitail koaros. Nempe ehu nan sapwellimatail program, pwehn, oh nempe riau kitail pahn ketilahng nan Pohnpei Anthem, oh I pahn patohwan luke MHS Singers me pahn pahkihda me pahn pahn. Kalahngan, I pahn ansou wet luke General Singers, I pahn peki kumwail patohla oh ni sakaradahn sawas. Maing Koht Lapalap, me kin sapwellime mahk en lokaia ansou koaros. Ansou kiset kuloak wet, kiht peneinei sapwellime peneinei patopene pahn kupwuren kesempwal pil ehu, de sapahl, audepe kan koaros me wia nan wehin Madolenihmw. Maing Koht Lapalap, ihte at Krais en kak pekipeki kupwur kalahngan, kupwur en Ngehn Sarawi, en ketin ieiang kiht ansou kan koaros. Peki, oh pene, audepe nan rahnwet, en kak wia mehkot kan sewese mwohn pein Koht. Koht, kiht mehkot, komw ketin ahpw koapworopwor at kehl ansou kan koaros. Komw ketin ieiang Ngehn Sarawi, pahn mehkot kiht sang ni tepin program me lel. En wet koaros en kak wia pwukat en rahnwet. Amen. Kalahngan, kitail ketin. Ire kapahieu nan sapwellimatail program iei kapehse sang emenemen candidate. Oh mwomwen ire wet, emenemen candidate pahn kasalehda mware, wasa me e alehdi, me e welian, me e asi, me e pahn run, oh ia eh tungoal ouraman en doadoahk ni oaralap. Komwi kiset, Peter Peter kihsang pahn kapisetki ouraman en doadoahk kan ni general, ia sapwellimamwail ouraman en doadoahk pwukoa pwukat. Oh I pahn patohwan pekihda me kitail pahn tepkihda seri Melkahka, ahpw patohwan ni council. Oh kitail pahn doadoahngki ladies first. Kalahngan keieu. Captain Lingan, me kitail ko. Kalahngan en Kaun kitail rahnwet, kalahngan en kitail Johnson kan, oh irail me Kaun kitail program kitail rahnwet. I pahn tiengki ei tungoal secretary Captain wahu nan conference kan kitail ko, mehlel wauneki Speaker, wahu tohrohr, oh mie candidates kan, kiht koaros, iet kiht komentamen, oh ira, keriau kan, oh council kan, oh koaros ien, wahu tohrohr, koaros ien me pil iang. Ei tungoal Kiomi Albert, I kin patopato nan Deputy Mau, patehng Deputy Wolo, pwehki I wia doadoahk nan Deputy Wolo. Ei tungoal, I iang kamehlele doadoahk en aramas. Kaidehn ahi kelehpw government. I iang kamehlele me ma sohte aramas, a sohte ngehi, ma I pahn pilipilda nan mie. Eri ni kawehwe government en aramas, e medemedewe kitail mwahngih ia audepe kan. Me keieu, ahpw I sohte pahn sair, koapworopworki me sohte mwahngih kitail koaros mwahngih patohwan government en aramas, a ih mwomwen met. Mwein e pil pid peirin, pwehn dehr kawehla kitail ansou, I pahn ih microphone. Kalahngan en kupwur koaros. I pahn patohwan iangete patehng sakaradahn wahu me tiengehr mwohn pwehn dehr kauwehla sapwellimatail ansou. Ei tungoal Esteban Santiago. I kin patohwan kousoan nan Lopidi Koweno. Ahpw ei tungoal madamadau patohwan nan Lopidi koaros nan wehin Madolenihmw. Dahme I pahn patohwan met palilahlahng kitail, kapehse ieu met, aramas pahn doulahr oh sakarada. Kapehse. Dahme? Candidates introduce themselves and their priorities for office. Priority. Kak patohwan sehse, kak patohwan. Kalahngan, mwein kupwure ie. Dahme patohwan doaropwe, ih ei tungoal platform. Ih wai patohwan platform. Eri, ei tungoal sakarada me pil loale. A ma kumwail pahn kupwure ie pwe en kak pil doula, patohwan doula loale. A mwein, ni mehlel e pwuriong en tiengki ei tungoal sakaradahn wahu pahn wia ei tungoal wahu. Keieu, ei tungoal wahu oh kaping pahn doke Samatail Kaun Koht. Pwehki roson me pein ih ketikihong emenemen kitail oh kitail kak ketin iang ih wasa kitail. Ei tungoal wahu pahn kupwuren Acting Speaker, Chief Justice, iengei candidate ong Ngehnin Keder, keriaun Ngehnin Keder, oh council kan koaros. Pil ei tungoal wahu ong koarusie me kaukaweid doadoahk wet oh kumwail. I patohwan kesempwalki doadoahk en rahn wet oh I men kangoange amwail tungoal participation nan doadoahk en rahn wet pwehki kumwail pweida, e sohte pweida kumwail me pahn alehdi lakapw pai. Me wehwehki dahme pahn pweida nan sapwellimatail government rahn wet lakapw, kumwail me pahn alehdi kamwahuki kasuwed lakapw pai. Kahrehda I men kangoange amwail participation nan met, pil iangahki amwail tungoal involvement nan decision making, kumwail pahn pwurehng kaweid amwail pahn ong amwail kaweid irail ong nan doadoahk en rahn wet. Eri I pahn patohwan tepda. Sounpar pahieu me patohlahro nin duwen atail ketin wia towe lepidi ieu, towe wehi ieu, kousapw ieu, pil kitail ketin wia peneinei. Kitail ketin wia nan Suhs. Suhs pen tohn doadoahk ong seri en Mehn Keder Lapalap oh Mehn Tiensap. Mehn Keder Lapalap men, Mehn Tiensap me ehk pahn. Nan doadoahko, de ruwesin doadoahko, kitail koaros mwahngih me koasoandi nan sapwellimatail poahsoan kosonned pahn irelaud weneu me riau. Me ruwesehda me nan irair en sounpar pahieu koaros, kitail pahn rehn oh pil kupwurehda sapwellimatail soundoadoahk ong Mehn Keder Lapalap oh council. Mehkot me I men patohwan sakarkihda rahnwet me wia wekila nan Suhs wet, mie Mehn Keder keriemen, kitail pil pahn ire wet, e ruwes nan sapwellimatail poahsoan kosonned, I patohwan kamehlele me kosonned wiawi, ih kahrepen ahi iang apwal nan doadoahk wet. Eri dahme I men patohwan sakarkihda me nan Suhs teio, sounpar pahieu patohlahro, ngehi kelehpw me kesihkerda oh sakarwei, I pahn patohwan wia Luke Madolenihmw, former Mehn Keder Lapalap. Ngehi kelehpw me sakarwei oh peki me ansou en pasarek oh I pahn wiahda ohlo. Eri iei imwin administration met me I peki nin tapio me I pahn pahda. Ih mwomwen me kitail pahn ketikihla kupwuratail sounpar riau, ehu sounpar riau, sehr wet tehnda. Oh kahrepe, kitail koaros mwahngih kahrepe. Ansou mwahu kiset I men patohwan wia patehng wei oh kapinga candidate Alfred Kinmehdi. Liet e wia sounpwong nan dien doadoahk wet. Ohlo candidate Rensle e wia public works. Dahme kesempwal rahnwet en kak sansal me I men pil wia ei tungoal kaping ong wei, wei utuht oh pweida doadoahk sounpar pahieu sounpar. Oh I pil men pil sakarwei me I pil kapwurehng ei tungoal en iang wia sapwellimen wehi me kupwukupwur ong nan Suhs ko kitail pahn patehng loale ni keriau en Niare sounpwong en November, wehwehki November 9. Ei tungoal pilahn en doadoahk, pilahn en sawas, e patohwan ire oaralap kei, oh e patohwan nan doaropwe. Kumwail kak kadoropwe sili. A kumwail pahn kupwure ie pwe I pahn song kahluwa kupwuratail ong nan ehu. Keieu, ei tungoal madamadau en men pahn doadoahk wet, men keieu sakarkihda ketiket wet me kitail koaros, me kitail ketiket pahn dakehn government siluh rahnwet. Ehu dakehu iei FSM National Government. Ehu dakehu iei State Government. Ehu dakehu iei Local Government. Ih local government met, ih dake government me keieu karanih aramas. Ma kitail pahn ketikihla pwuratail nan wehin Trans-Natorio, ih government me tiengki met, ahpw ansou adaneki charter government. A mwuri a state ahpw patohdo FSM. Eri dahme e kesempwalki met, pwehki ih dake government me keieu karanih aramas. Eri ia mwomwen ei pilahn en doadoahk pahn dake government wet? Keieu, I men kak sansal me I pahn utungada oh sewesehda doadoahk ehupene, doadoahk ehupene nanpwungen palien tiahk, mwomwohdiso, me iei rehtail, oh iangahki pil doadoahk local government teikan. State government iangahki pil FSM. Oh I pil pahn darki doadoahk wet ong NGOs me pil patohwan, NGO wehwehki non-government organization. GOs wehwehki government organization. Eri soangen government organization kei mie me arail pwukoa e pahkihong soangen sawas kei me konehng en patohdo rehtail pwehn iang sewesei kitail. Eri kahrehda ehupenen doadoahk pahn patohsang. I men patohwan sakarki me ire kei konehng mehlel I en pwekada oh sair irail. Keieun ire, kokoahiekilahn tohndoadoahk. Ma kumwail pahn tehk nan audit report me patohsang FSM me nempe 21-02, ahpw e sair ire kei me kaipwihdi anahnepen kokoahiekilahn tohndoadoahk nan sapwellimatail local government. Eri ire wet pil men patohdo song sair target pwuratail, kitail en pil tehk sapwellimatail local government. Ia mwomwen ahi tohndoadoahk? E open, equal opportunity provide ong aramas, pwe aramas en apply. De soh, dahme kahto usuhsdohsang kis patohwan wia doadoahk. Pwe ire wet, ih me kak kaipwihdi soangen madamadau, soangen ire me duwehte sokoahiekilahn tohndoadoahk, pwe aramas sohte apply. Equal opportunity sohte provide ong aramas, aramas en apply, pwe the most qualified candidate en kak selected oh wia pwukoa. Kahrehda ire wet e signal rahnwet me kitail anahne kakoahiekihla neitail tohndoadoahk, sapwellimatail tohndoadoahk. Ire keriau, e pid wahn kapikipik, the resources or environment. Ire wet e wia priority rehi pwehki kumwail mwahngih kisakis kan me Kauno ketikihdohng kitail wet, anahne kitail en kak kapwaiada mwahu. Pwe dahme mie rahnwet, e pwilpwilan peneinei oh dien mwuhr kan en kak iang konehng. Kumwail, noumwail seri ko, ren pil kak iang konehng kisakis en Kauno ong kitail rahnwet. Kahrehda e pwilparail anahne en mwahu. Pahn imwin iei keirda en paien wehi. Kitail koaros mwahngih keirda en paien wehi. Rahnwet, kitail pahn anahne ehuong pwehki kerenieng keirda en paien wehi koaros e keirdo, dake en government keirdo, uhdahn anahne sohte rehtail. Kahrehda dahme keieu peneinei, kitail en kak kapwaiada doadoahk ieu, oh kitail kihong, mie e pil patohwan mwahu, e pil patohwan EIA, Environmental Impact Assessment. Me wehwehki soangen process en doadoahk anahne wiawi, project koaros me pahn sangdiong nan wehi. Pwe project pwukoa e dehr kauwehla kisakis en Kauno ong kitail me mie rahnwet, pwe dien mwuhr kan dehr iang konehng. Pil pahn patohwan doudi oh patohwan sair palien sukuhl, sahpis sukuhl. Kumwail mwahngih uhdahn pwukoahn sukuhl e patopato nan state government. Wasa kan me local government pahn kak patohwan loale sawas. So be it, dahme kitail kak iang sawas. Rahn teio kitail mahsanihada ekei seri sapasapahl, sohte pwoas. Soangen local government kak iang sawas. Rapahki pwoas en kan sounpatail seri kan. I pahn patohwan doudi nan palien pwoson mwahu, sahpis pwoson mwahu. Kitail koaros pil mwahngih me sahpis pwoson mwahu e E pil poaropoarohng nan sapwellimatail state. Ahpw kitail kin paiamwahu rahnwet pwe mie dispensary riau me kitail kin kapwaiada. Kitail anahne local government en keiong dispensary riau, oh tehk dahme e kak sohte. Pwe apwalipen luhmwuhmw, padisalehd rehtail nan Wiewia en kak mwahula. Pil pahn poaropoarohng pahn ni palien tiahk oh poadoapoad. Ahi pwukat en kesempwal en kak wie pwulopwul, pwe en kak sewese kitail pousehla dahme kesempwal kan me mie, pwe diarmuhr kan en kak iang mwohn. I pahn poaropoarohng medewehn ong perehrepen aramas oh dipwisou me government uhdahn anahne pwukoahkihong aramas. Ehu me kesempwal kitail en kak kupwukupwure ansou wet, mie pwukoa me kak kesepwilsang nan sapwellimatail state government, kesepwildohng nan local government. Ire pwukat local government anahne en kamwakid pwe kako en kak ahng, kak en mie nan local government pwe kitail en kak ahng pwukoa pwukoa oh uhdahn pali. I pahn patohwan kasarasi, a ma sahpw e pwilidohng ehuehu local government, uhdahn local government pahn anahne kamwakid pwe onopada oh mie kitail en kak ahng pwukoa oh apwalih apwasa ong tohto. I patohwan kamehlele me pil soahng tohto me mie. Ahpw ehu me kesempwal pwe rahnwet mie sawas tohto me kin pilipil, me kak patohwan sewesehda soumwahu, soumwahu pwukat, pil ehu priority me iang wiahki sapwellimatail me iang ong aramas. Ehu me I pil patohwan pwekada, I sair palien Social Security. Paliwar kahrepen ei sair, pwehki nan pahr kei samwalahro, government lepwekasang nan program en present dimension en aramas me pahn nan sounpar 60 oh 65. Kitail anahne mwahngih program. Program wet, ma I doadoahk en mwohni, nan ei kehlail I iang pwapwaiti kilo mwohni nan pwukoa. Mwohnio e control rehtail nan FSM. Congress me control. Eri, ngehi pwapwai oh irail wiahda koasoandi me ma I pahn lel sounpar 60 me I retire, I sohte pahn ale percent me I sehse, pahn lel sounpar 65. I pahn ale pwon. Percent me I sehse pahn ale. Eri, percent me I sehse pahn doadoahk nan tepin committee report me kohwei nan pahr kei patohlahro, me pwehki government factory tohndoadoahk en wehin Iap, wehin Ruk sohte kin pwain, sohte, kahrehda kitail iang pwukoahkihdi oh kitail iang alehdi kolokol pahn program. Eri dahme kesempwal rahnwet, kitail koaros en kin mwahngih me source en mwohni FSM laud. Corporate tax, FSM kelehpwki 100%. Mwohni light, FSM kelehpwki 100%. Eri soangen pwukoa kitail pahn anahne tuhwong irail, pwe irail en kak kihda ekis mwohni me pahn wiliandi percent me I sehse me re dolowalahsang. Pwe percent me I sehse ko kak pwurodohng rehn irail ni nan sounpar 60, 65. Koadoandoarohi ansou wet, ansoun kepinsalehd wet, kitail inenen kupwurperenki ahpw sawas liki. Ahpw kitail sohte kak pein kasawihada me mwohni wet anahne pwurala irail men keilap akan pwehki uhdahn pein sapwellimarail arail. I pahn patohwan nin wasaht, oh ma mie amwail tungoal sapwellimamwail kalelapak, a I pahn wia uwen ei kak en sapwellime. Oh kalahngan en kupwur koaros, mwein. Kalahngan Candidate Santiago. Mie kisin kadeklahkis nan sapwellimatail program en rahnwet. E sansal me iren atail ketiket loale re pahn, oh brief introduction de kapehse. ong pilahn en doadoahk ape me riarie, mwomwen pahn, pwehn kak, pwehn sapwellimatail ansou, I pahn pil ehu kapwurehiong candidate Albert Kilmehde, pwe ni eh kak doula nan sapwellimatail tungoal pilahn en doadoahk ong sehn mehn keder oh I pahn pekihda me ih me pahn wiawi. Pwe ni eh tepda introduction de kapehse oh ni eh sapwellimamwail pilahn en doadoahk ong sehn kan me kumwail pahn. Kalahngan ong Kapwan introduce nan dahme I patohwan, me I pahn mwahu nan program, nan program, nan program. A met kawehwe me kahrehda ia ei tungoal pilahn me I pahn patohwan mwahu. Nan kak tohto, ahpw dahme kesempwal oh mehlel, ni ansou I pahn patohwan mwohndi. Ahpw kiht koaros I patohwan kamehlele me se kaunopada soangsoangen mehn sawas ei kit, koaros ei kit me sohte dahme ohl en Ahdisanihlo, oh se pil kaunopada. I tungoal patohwan, I pahn saikinte mehn de pwe de kawehla me ansou. Keieu, I pwekada nan sapwellimatail poahsoan me kitail wia, me mih roson mwahu oh education me kesiluh kadahi. A ma pahn tehk pwe keieu patohwan mie. Eri uhd kapwaiada education oh roson mwahu nempe ehu oh nempe riau. A soahng riau me nempe riau iei ekis pwekada, me duwehte keirda sapwellimatail wehi. I kamehlele oh iang kamehlele doadoahk me kumwail seri koaros. I pid pwehki kahrepe. Ie kahrepe kau me kiht kau, ehu rahn kumwail pahn uhd welian insurance. Eri pwehn kak mehlel pwung oh sewese kitail koaros kaleriau, government aramas, aramas en government. I iang kamehlele me sukuhl koaros anahne tungoal souwas. Ih ehu tungoal pilahn, ehu rahn. Patehng kumwail high school, I mehlel ni elementary school. Kahrehda ih ehu pilahn me I wia patohwan nan erein wihk riau samwalahro, I visit elementary school kan, saik mehkot. Pwe I kaunop me I pahn pehmwahu, I pahn peki rehn weliepen keriau kau oh mensien sahpw kau nan iang sewese oh iang apwalih seri kan nan elementary school oh ni mehn katin en marara ong souwas. I kamehlele me ih rongen me kitail tohn sukuhl ko anahne ong riatail me pwukat. Ih ehu tungoal rongen. Ehu tungoal rongen, e pid ehu. Kelen pwihk. Kosonned, council ko, iada kosonned mwahu. Dahme kitail anahne pihl en lelehr ni community koaros. Rahnwet lohd, lohd pwukat pihl mie pwukat. Pwehki dah? Mie wasa ieu me sawas me iei wini kosika, me mangko wasa. Sapatehr dahme tepda lelehr rahnwet, koasokoasoar oh pihl mie pwukat lohd pwukat me sohte pwukat, pwukat samwalahro. Ia kahpwal nan lohd. Rahnwet, kousoan lohd kowe. Perenai, pereperenai, kapkapinga, pihl pwukat. Mwail kak wewesa, wewesa. Pwe siluh me I tungoal ire, I pwekada souwas oh souwas. Dahme kahrehda sohte kalap luhwiohkai, de mehkot me kin daur souwas oh souwas kan. Government anahne sewese. Nan pahr koaros pwurehng kak iang, irail me keieu iada mwohni laud. Arail mwohni, neirail, arail tungoal mwohni kan me pwupwurehng nan sidohwa kan, kapkapwurehng kitail. patohwan wehwehki dahme ei tungoal ouraman kan sansal. Kalahngan en kupwuramwail oh Kalahngan. Keieu pahn pekimahkiki pwon, oh mie kasalehda ieu nan kaweid en kapinga nan kaweid. Pwehki pwosonki nan wet, saik imwisekla, ahi patopato. Mwohn ei pahn patohwan sakarada, pahn mie ei tungoal time pahn patohwan mie. Kalahngan. Mwowe ei tungoal sakarada kaping wahu pahn patohwan samatail. Pwehki ansou, nan tehnpas, ei tungoal wahu en patohwan tepel, wauneki Speaker, sounkopwung lapalap, Inenen Sehse, candidate ko, sounkopwung lapalap, candidate Santiago, weikal, keriau en mehn ko, oh Inenen Sehse ko, wauneki nohno, pahpa, mehlel, sounpadahk kan, sounpwong kan, oh kumwail sounpwong. Kumwail koaros, rahnwet kumwail wia senior de mie me pahn senior. Senior de mie me pahn kapwaiada senior. Ngehi kangoangehki amwail nohno, pahpa, nohno, pahpa, irail koaros en patohla ketila nan wasahn sousowo. Patohwanda ketila arail manaman oh pwungen pilipil me Kauno ketin irail. Mie me kin mahsen en Pohnpei, I sohte patohwan me kin mahsen en patohwan. Patohwan, me kin kasi, me kin mahsen en, me kin patohwan, tuhkehn war tikitik, war sehse. Mwail weledi, me kin patohwan, me kin mahsen, me kin kasi, me kin patohwan. Rahnwet, sansal en duwen ira candidate ko me tiengehr, kasalehda me rahnwet kitail ehupene nan wasa kiset, oh kitail en kati, mwail en, kitail en kasalehpene, kitail wehwehpene, oh kiht candidate me wia mehn keker, keriau en mehn keker, Inenen Sehse, oh ni doadoahk, ni doadoahk, oh patohla, oh patohla, oh patohla. Rahnwet, I patohwan kumwail, me weren Madolenihmw wahu, me sansal sang candidate Santiago oh sounkopwung lapalap. Rahnwet, ihme kitail ketidi oh patohwan wasa kiset, pwe kitail en katikati ia mwomwen atail pahn audehr tohn wahu. Kitail pahn nan pahr pahn wet, Madolenihmw pahn sapwellimaniki mehn keker lapalap kapw, keriau en mehn keker kapw, oh council mehn keker kapw, me pahn kapw. I patohwan kamehlele, sounkopwung pahn kanan, pahn mie sounkopwung lapalap kapw. I iang patopato tohn wahu wet, rahnwet. Duwen candidate Santiago kasalehda, ngehi wia public work officer. Nan padapadahk me I tungoal nan ei momour, me ngehi emen public work officer me werei atail ohpis en wehi leledo rahnwet. I tungoal pwukat, I pwukat mwohn, I men patohwan kumwail rahnwet me kilang ni doadoahk koaros me mie, me patopato nan koarohko rahnwet. Mie kilang ni doadoahk kan me sang pahr 4 patohlahro, mehn keker me patohdahro, patehng tohndoadoahk, mehn sehse, advisory board kan, irail kokonohda kilang ni doadoahk me kitail wie doadoahngki kohdo ni rahnwet. I men patohwan pahn kupwuramwail me kumwail mwotomwotol kan kokoahiek lel tohndoadoahk. Pil ong ni palien roson mwahu, pil mie board kan me pahn apwalih kamwahulahn roson mwahu oh imwin wiliwili. Pil sahpw, pil duwehte kamwadong, keidahn wehi teikan pil mie. I men kumwail en patohwan me dahme kan me patohdo, me NGO kan, me kohn kan tiahk kasalehda, ren sawas tohto patohdo. Rahnwet, maing pahn patohwan dahme kitail patopato, wasa kiset, ih kisehn keirda kan me wehi malaulau nan Pohnpei kitail iang me pekpek me ohpis tungoalenki, mie grant writer kei me sohte kin pweipwei. Eri nin duwen wehwehki me doadoahk kan me kin wiawi, re kin kak sawaskihda. Pil patehng met kumwail en wehwehki, kumwail serihn sukuhl kan, kaidehkin te Pohnpei, kaidehkin te FSM, ahpw sampah pwon. Sang nan 2019 lel rahnwet oh pahn patopatohla lel ansou ieu. Soahng koaros me wiawi me kitail anahne wia, ekis sohla pweipwei pwehki COVID-19 kan. I men sakarkihda ni sansal. Maing patohwan, ren soahng kei me mie, ni duwen dahme sansal pahsan pahn kei committee mwohn COVID-19 pwehki. Pwehki sohte ansou pahn mwomwohdiso pwehki kang kan me ohpis kan doula pwehki wia. Lel mpiokai, mpiokai kin wiawi. Rahnwet, nan pilahn en doadoahk me mie nan ohpis en wehi, patohdo lel Port St. John. Patohwan kamehlele me pwukoa, re iang ahneki kapai. Ahpw dahme mie rahnwet, en sansal ong kumwail seri kan me mie tohn lel waluh, dahme mie rahnwet, kaukaulok, kipe koaros. I men patohwanda met, pwehki dahme sansal, ihte I sohte patohwando pilahn kan me mie nan patohwan me, e lelehr ehu ansou, e lelehr wilian tohn war me patohwan me war pwon pahn seisei, a towe kan pahn wilian, eri ma ngehi, ih ohl ngehn pahn paiamwahu oh usuhsda pwoson wia mwurin kadaren wehi Pohnpei, kamehlele me dahme pahn konehng me pahn pwasang, me pahn kak pwasang. Oh kitail pahn pil ehu kawiliakapw dahme pilahn akan me pahn sang nan pahr 2022 patohla lel nan pahr 2026. I patohwan met ni oaralap, oaralap, a ma e pahn pil mie ansou pwe weimweiong ie, pwe I kak pil patohwan dahme I pahn kak patikihong pahn kalelapak kan, me I pahn patohwan dahdo, I pahn song me I kak pil patopato. Ahpw pwehki ansou reirei, ni tungoal en ansou kiset, a I pahn pil kak war, ni rahnwet, ih me se pato mwohmwail, pek mwohmwail rahnwet, pwe sen padahkihong kumwail, mahsanihong kumwail, patohwan kumwail, me se men douda rahnwet, pwe sen iang sehdi. Eri, maing lopwulopwul kan, e kin weren Pohnpei, e kin mie me kin mwohd, mie me kin tohn parak, mie me kin tohn kidaidai nan mwohd, nan mwohd, oh mie me kin sehdi. Eri, kumwail seri kan, me kin riasehiong MHS rahnwet, kumwail pahn nantihong pwe pahr pahn wad kohla, kumwail en iang lih, ni amwail pahn kadehde, sounpapah kan me ketier mwohmwail rahnwet, kumwail pahn kadehde war, me pahn pirekla, kumwail iang padahkihong irail, iawasa pahn pirekla. I men pil ehu kapwurehng ei tungoal kaping oh ihs pwihn ieu me koasoanehdi me doadoahk wet en wiawi nan pwukat rahnwet. I pil kak iang patohwan mwohmwail, I pil kak iang patohwan ei madamadau, I pahn kapwurehng. Pilahn en doadoahk koaros me wiawihda rahnwet, me poahsoan, pahn dahme koasoan poahsoan rahnwet, poahsoan en wehin Madolenihmw, nan ier sounpar 76, de 37, me anahne pwihn, eri I pahn sakarkihda ansou kis, I pahn paiamwahu, ieu dipwisou doadoahk me kitail pahn song, kitail kawiliada, sarawihda, dahme mering me kitail doadoahngki en kapwala. Oh kumwail pahn wia soun kakapen wahu me pahn kapw, wehwehki pahn kapw, me pahn kapw, wehwehki pahn kapw. Kalahngan en ei ansou. Kalahngan en Reverend President. Kitail pahn ketila nan sakarada sang nan kapahmen en candidate ong sounwasai Kundaker, oh pwehki candidate wet e kaulopda, e tungoal prayer program nan doaropwe, e pahn patohwan pahkihda de wadek introduction wet, oh ma mie mehkot me candidate kan kapatahiong introduction wet, a Candidate Dexter Waite me pid kepikon nan sahwen dolen Sounahno, wia tohn kousapw doaropwe nan wehin Madolenihmw. Graduated sang Kolonia Elementary School nan pahr 1973. Attended Pitts High School sang nan pahr 1973 lel pahr 1975. Graduate sang Marianas High School nan wehin Saipan nan pahr 1975 lel pahr 1977. Nan pahr 1977 lel pahr 1979, candidate Waite towe Eastern Oregon State College. 1979 to 1982, graduated from Western Oregon State College with a BS degree nan juvenile correction oh minor nan political science. 1982 to 1985, wia mehn counselor at Pitts High School, de Pohnpei Island Central School. 1983, pilipil sang iang tohndoadoahk ong First Pohnpei State Constitution, staff ong committee en staff. 1985 to 1990, wia legislative aide ong Pohnpei State Legislature. 1985, candidate Dexter Waite pil wia executive director en Kempahn Poahsoan en Kosonned en Wehin Madolenihmw, de keieu en Madolenihmw Constitutional Convention. Pahr 1990 lel pahr 2009, kohla nan private sector, 2010 lel 2021, rahnwet October 21st, wia soumwet de self-employed. Candidate Dexter Waite, e tungoal rahn en ipwidi, August 17, pahr 1959, e tungoal werek Merlina Y. Waite, e tungoal kohwa seri isimen oh Grant Ekpahn. I pahn patohwan mweidohng candidate Waite, e tungoal ansou de sapwellimatail mwaroto. Pwehki I patohwan mie mihmi wai kei kitail, I inenen pwurehng en patohwan wia ei tungoal sapwellimen wahu, oh mwoalen wahu en election Pohnpei, wauneki nahnkeniei ko, lapalap koaros en Pohnpei. Oh pwehki doadoahk wet a wiawi nan wehin Madolenihmw, ei tungoal sapwellimen wahu, oh mwoalen wahu en election Isipahu, pahn manaman ih en ila, sapwellimen Koht, ketiket nanleng. Oaralap sang kupwuren Sounkomour, likin, nahnkeniei ko, lapalap en Pohnpei unsek, sounpei ko, pelien kalo ko, Pohnpei unsek. A pwehki kitail kak patohwan, ei tungoal sapwellimen wahu pahn rongamwahu, wauneki nei candidate kan, mendahte lapalap, luhpene council, oh patohwan luhpene wasa kiset, sang pwihn ieu me MSO, ih me I doadoahngki. Ei tungoal wahu, loalei unsek, koapworopwor rehn koaros, oh tohn wehi unsek. E sansal ei tungoal ahd, iei Dexter Waite, iang e patohwan ei tungoal ahd, iei sapwellimen candidate. I kapadahk. Sohte ahi tungoal plan. Ma candidate kan patohwan sohte ahi tungoal plan. Pwe ma I pahn patohwan pahn kaiamwahu, ma I kupwure ie. Pwe I kamehlele dahme iei candidate president patohwan kan. Doadoahk government ieu kin iei master plan. Nan sampah pahieu, nan sampah limau, nan sampah 10. A ma I pahn patohwan wiahda ieu kapw, a pahn kapwandehla doadoahk. Dahme I pahn patohwan wia, ma kumwail pahn patohwan kupwure ie pohn wehi, kalaudehla, kakehlaka, kapatahieng dahme I pahn kak, oh wehwe, oh doadoahk kan, pwe kak wellahng oh dehr kapwandehla sapwellime keipdahn wehi. Ih met, e tikitik, I kasik, pil men keieu peidek nan, me soangen peidek nan iet me, ansou mwahu. Kalahngan en kupwure. Ansou et kitail kausakala kapehse oh kapehse pwon, lahn en doadoahk oh share en mendahte, me patohwan pekihda kitail en lopwolopwkihla mahs candidate kan. Kitail pahn uhd ketilahng nan rehn irail candidate kan oh keriaun mendahte, share ieu me ehdi medemedewe pahn ketilahng nan usuhspe. Oh I pahn patohwan tepda rehn Samuel Medeneni. Kalahngan, mendahte, masak ieu me I kin pwurodo wia. Ahi tungoal Robert Kali, at kamwahn Pohnpei. Eri patohwan ahi tungoal pahn ngehi me wia kiht policy wehi Madolenihmw en rahnwet. Mwein e sohte mehkot laud nan patohwan pwe kitail koaros mwahngih me sehr wet kan. Eri koasoandi sehr wet, ma I kamehlele me emen kiht me pahn kaiamwahu patohda men sehr wet, koasoandi sehr wet pahn wia. Oh at tungoal doadoahk kamehlele me pahn tepda nan sehr wet pahn wia. Ma I patohwan kupwure. Candidate Udo. Kalahngan mendahte, mwowe ei tungoal sakaradahn wahu kapakap, pwehki ansou mwohn kin ketido kesempwal en rahnwet nan wehin Madolenihmw. I pahn doula nan ei tungoal pwukoa me kumwail pwukoahkin ie, pwehn kak dehr kauwehla sapwellimatail ansou pwe kuloak ansou wet kerenieng pahn 2. Ei tungoal ahd kumwail koaros patohwan, iei Ricky Mudo, me kepin konehng mwohn sapwellime soulikin tonen soulahn. I iang patohwan ei tungoal ahd ong nan sehr en keriau en mendahte me patehng mwohn riemen me sansal mwowe. Ei tungoal pilahn en doadoahk e mie keieu, roson mwahu. Kahrepe me I pilkihda roson mwahu, pwehki ma tohn wehi sohte pahn sapwellimaniki de tungoalki roson mwahu, a sohte mehkot me kak pweida nan wehi wehi. Ma tohn wehi pahn kupwure ie oh dene ei paiamwahu nan sehr wet, a ni sohte peikasal, ih pali wet me I doadoahk. I pahn nantihong wen ehuong mendahte lapalap me pahn keieu, pwe sapwellimatail pwukoa en keriau en mendahte, ni kosonned e koasoanehdi pwukoa kei me mie, me e pahn doadoahk mendahte lapalap ansou koaros, oh mendahte lapalap kei pahn kin koasoanehdi pwukoa kan me e pahn kin wia. Kapatahieng kosonned me pahn koasoanehdi. Eri ni sohpeikasal ma I pahn paiamwahu, tohn wehi pahn kupwure ie, I pahn ansou koaros pwarek irail pahn limpoak roson mwahu pwe dispensary riau me patoh nan wehin Madolenihmw rahnwet en kak decentralize oh kamwahula sang dahme mie rahnwet. Pwe kumwail ien mwuhr oh irail me likeilap akan en kak nsenamwahu. Keriau, nei tungoal pilahn en doadoahk me I pahn kaiamwahu iei sukuhl kamarain. I pahn nsohpeikasal ehu mehkot lapalap me pahn keieu me I pahn kaiamwahu oh iang kakairada, iang apwalihada ire tikitik kan me irail tohnpadahk kan, peneinei kan nan sang Aloka lel Lohnpa kin inenen kedkederepwki, pwunpwunodki ong sapwellimarail seri pwehki sohte itar en mehn doadoahk kan de soahng kan me sohte itar. Ire kesiluh iei paien wehi. Soahng koaros paien wehi en wiahier, kitail koaros mwahngih patohwan, a dahme I tungoal madau ma I pahn iang paiamwahu, I pahn ehuong irail ko me pahn paiamwahu, oh paien wehi me kin patohdohsang irail dake lehkan kowe en kak kin prioritize. Irail kitail nek tikipene oh tikitik pwehki kahrehda sapwellimatail rohngsang kan nan wehin Madolenihmw e kin sohte kak nsekla palilaud. Palilaud wie wonohn rahnwet oh sohte doadoahk wiawi pwehki sohte itar en tehte. Kesiluh, iei irail me likeilap, kapai irail me likeilap. Ansou koaros ma I pahn paiamwahu, I pahn ehuong irail kaun en wehi, kaun en wehi Madolenihmw, oh soangen rop, soangen kahrepe kan, soangen wiepe kan me pahn kak sewese mehlel irail me likeilap akan, me disability, me mihmi nan tehnpasarail, me sohte kak doadoahk en ale sawas en roson mwahu soahng teikan me pid wehin Madolenihmw. Oh kapahieu, keimwsekla, iei sports. I pahn ansou koaros en ehuong irail me pwulopwul en wehin Madolenihmw unsek, pwe en kak kakehlailada sports nan wehin Madolenihmw pwe en katikala wenisuwen oh soahng teikan me inenen rekila nan sampah kapatahieng wehin Madolenihmw rahnwet. Iei tungoal ire oaralap ma kumwail pahn kupwure ie, a ire pwukat, I sohpeikasal, I pahn nantihong pwehn pweida, pwehki aramas ong aramas, kahrepe I pahn iang ie pwukoa. Eri tungoal sawas. Kalahngan candidate Muto, candidate Garrison. Kalahngan komwi. Pwehki ansou me I kupwure ie, I pahn patohwan sakaradahn wahu pahn sansal. Ong kitail koaros pahn. I kamehlele me palilaud nan wasa me kitail ketiket, me mwahngih ihs nei, ei tungoal lahp, oh ei tungoal pwoh. A I pahn patohwan kapwurehiong pwehn kak sansal mwahu pahn kupwuromwail. Ei tungoal lahp, iei ngehi me Altikson Patterson. Ei tungoal wasahn kousoan Sapwere Ket. Oh I kin wie, oh ei tungoal kepin konot sang Isipahu, iei ansou kiset sounale, oh I pil patohwan wia pelien palien soumadau en Sapwere Ket. Kumwail ketin kupwure ie, I sohte kak patohwan iang sair ouraman kan me sansal, de wiepen doadoahk kan me sansal. Pwehki I koapworopworki me irail kan candidate en Merikedar Lapalap, re mahsaniher soangen koasoandi kan me re pahn patohwan wia. Nan sapwellimatail poahsoan en wehin Madolenihmw, irelaud 8, iretikitik 3, e koasoanehdi me Merikedar keriemen pahn usuhsda oh soangen koasoandi kan me mieier, me Merikedar Lapalap pahn patohwan de ketin koasoanehdi, a iei me pahn patohwan utung oh doadoahk. Kahrehda I sohte pahn patohwan wiahda ei tungoal koasoandi, pwehda pireksang ihs rehrail kan me sansal me pahn wia Merikedar Lapalap. Ahpw irail koaros me sansal mwomwail ansou wet, I men kamehlelehiong kumwail ma I pahn iang paiamwahu oh iang usuhsda ong meninkeder keriemen, I pahn doadoahk ong irail ni unsek. Sohte lipilipil ihs irail me pahn usuhsda. Oh kumwail en ketin mwahngih me kumwail kan me patohdo iang ahneki kaping rahnwet. Kaping kalahngan ki kumwail mwahngih, I pil duwehte candidate Prince. Se patohsang ni mehla ieu, se patohla Peace iang mehla ieu, oh kiht eri patopato. Pwehki uwen at kesempwalki atail ketidien rahnwet, se uhdahn men iang patehng. Pwehki kumwail kan seri sukuhl nan ei wadekadek silikou en kapehse de men lellahng ie me I pahn iang patohwan kupwuren mwomwohd wet rahnwet, I uhdahn perenkihda. Pwehki kumwail kan, kumwail en kamehlelehiong kumwail me ehu rahn kumwail me pahn uhd wia soangen mwomwen pwukoa me se mwomwohd irail ansou wet. Kumwail mwahngih ansou wet, I mihmihki nan meninsek sounpar 20. I wiewia councilman en weliepen Riekid-Keisou meren sounpar 20 rahnwet, 2021. I wiewia chairman en finance ansou reirei. Kahrehda, I sohte pahn patohwan campaign ong kumwail de patohwanda dahme I kak wia oh soahng kan. Ahpw kumwail mwahngih, meren sounpar 20 me I doadoahngki nan government en wehin Madolenihmw, I kak wia pwukoa wet, oh I kak pil inoukihong kumwail me I kak wehwehki dahme sapwung oh dahme pwung. Ehu ire me I men patikihong kumwail, mwein chief of police kan mwohn Pohnpei, pwe uhdahn mehlel, kitail konehng mweidada sakau en wai. Kahrepe keieu, pwehki kumwail mwahngih, I wia chairman en finance, oh I wehwehki me ehu mwohni, ngilen mwohni me laud, kitail kin sohte iaden alehda, iei business en sakau en wai. Eri, ih ehu me I pahn nantihong, ehu wia meninkeder oh ehu wia tohn wehi, kitail mweidada, kitail tepel nan Pohnpei me saikinte, de pil nan FSM wet. Eri kitail uhdahn luskihla mwohni laud kitail anahne. Kumwail mwahngih, kaidehn lokaia deputy me I pahn patohwan kumwail. Ah pwehki ansou mwahu, netin pwoat me wiawi rahn teio kitail me dakehla nan Pohnpei ong 10 pwoat en, ei, eri, kahrehda kumwail ketin kupwurei, kitail pahn ketin ehukihla dahme pahn mwomwen sapwellimatail government, de dahme pahn kakairada sapwellimatail government, a iei me kitail pahn doulahng loale kitail pahn kak mengei kitail koarusie. Eri ni oaralap, en kak iang patehng, pil pahn iaden pekipeki kupwuramwail, mehlel kumwail seri kan, kumwail sapahl wehi nan amwail wasahn kousoan kan, pahpa, nohno, riamwail oh soahng kan. Kumwail kawehwe, candidate Alrickson Patterson, sounpar 20 nan mwomwohd en meninsek, oh pein ih kadehdehiong kiht rahnwet me e kak wia pwukoa en ni oaralap oh ere. Kalahngan candidate Harrison. Iet candidate ong keriaun meninkeder, pil pahn sangada introduction. Kitail pahn ansou wet ketilahng oh karonge ehukipene introduction kan sang irail candidate kan ong council, me pil ntiensang, oh I pahn patohwan pekihda me kitail pahn tepkihda oaron akan. Kalahngan en nan pwehki ansou ah kumwail ketin kupwurei, pwe I tungoal sakaradahn kapehpwe kumwail ketikihdo, I pahn iang mwisang awe, I tungoal sakaradahn peipeik ah kupwuren Sipahu, I pahn kin, I pahn kin mehlel duwen en lehn sel pwehki me tungoal kousoan. Kapwan seri pein eri ketikihdo kousoan kan. E sake nan kupwuri kan, soh kan, kousoan kan. Lukule. Ngehi, usuhsiang nan sair government, pahr 172. Lel pahr 185. Uhd usuhsiang nan Tiesang. lel rahnwet. Ni sohte kahrepen ei patohwanda dahme I pahn kapwaiada, pwehki kumwail mwahngih, kumwail nsensuwed, weksang, etikan usuhs, kapwaiada. Pwukat kan patohwan pwopwon nan Melkisedek, pwukat. I pahn kapikki pahn tepko, kapidolong oh usuhs wiawi. Sohte, ni I kak patohwanda dahme I kak wia. Speaker, I pahn usuhsda, I pahn usuhsda. Oh irail council kan, I pahn usuhsda, anahn kan, ahi me wiawi, ahi kupwure, I pahn kadiahiong pwehmwahu koaros. I pahn pil nantihong, ia kapah, pwehmwahu, duwen dahme konehng I kak wia. Kalahngan en mehn dei, irail kan me apwalih tohtohsang kan me kitail kak wiahki rahnwet, kalahngan en kupwuramwail. I peki rehn Iris en kapwa. Ma soahng pwurehng wiawi, kumwail awih alam, sister, kitail kak wia, wet nan wai, kitail nan mengei. Kitail koaros tuhtuhpene ansou, kitail me kitail sakarada, kapinga kumwail kan me pahn pweida, mehn nsensuwed, kumwail konehng, oh ehupene, kumwail kan ehupene, pahn sohte ehupene. Candidate ong mehn nsensuwed dokdok weneu. Oh kitail pahn tohn tepel pei. Se patohwan iang lamalam de iang mwarsou, ansou mwahu, ansou kahpwal. Kalahngan. A mwowe, I pahn patehng sakaradahn wahu me kihong mwowe. A I pil pahn doakoahki ma, inenehki ma atail pahpa Aaron Makai ko, ma kaiamwahu a iang. Kalahngan. Ngehi John Perez Primo, pwihn kesiluh, pahpa men, pahpa kahlap, lineman, master lineman. Komwi en wia master lineman me kasukuhl kei me pahn anahne lel komwi en pahn wiahla master lineman. Dahme I men patohwan, men patehng, e koasoandi nan sapwellimatail poahsoan me sounpar pahieu koaros uhdahn pahn kin wilian me mie me men iang doadoahk a patohwanohng tungoal. Eri, I men patohwanki tungoal. Sohte inou doadoahk, pwe I kamehlele me council karasepe ma project sent menseng Congress, ia wasa me re kainenehla ie, irail me kainenehla ie. Dahme council kak pwukoahki, project me kohdo, council men en kak apwalih kainenehla kihong ni pwuki. Karasepe ma ahl, council men anahne tehk pwe mie wasa wekidek, compact mwahu, mie warawar, pihl, deng, dahme, ia wasa me tek sang ie, pwoatin deng, koin paip, ihmw depe pahn. Iei kamehlele me council en pwukoa. Kosonned, kosonned me kohda, FSM kihda kosonned, kohdo state, kohdo local government. Ma I ketin kupwure. Sohte inou pahn wia, ahpw ma I pahn paiamwahu, mie tohn pwihn kesiluh nan, pwihn, mie pwihn kesiluh. Ma I pahn paiamwahu, nein John Perez Primo allowance, ma I pahn pwihn kesiluh, internet, awa 24 ma I pahn. Eri, kalahngan candidate Primo, candidate ong mehn nsensuwed dokdok kesiluh, ansou wet candidate A ong dokdok kesiluh. Kalahngan keieu. Mwohn ei pahn patohwan, ei tungoal sakaradahn wahu pahn pwurehng sang kitail Koht. Mour me e ketin sapwellimankihong kitail koaros. I men wauneki Aaron Makai, Speaker, Luhpein, Sounkopwung Lapalap, candidate kan ong meninkeder, keriau meninkeder oh koaros candidate ong menseng unsek. Ei tungoal ahd, Atilerahn, kepinsakkihsang Lepet Kalour, Duwen Mark Kalour, kepinsakkihsang Soulikin Nampalap, Saulker Kepin Nampalap, oh pil kepinsakkihsang Ounaparahk, Nahmadao Naparahk. I wia alumni en MHS. I iang wia keriaun pwihn me neksang Madolenihmw High School. Ma kumwail pahn kohla rehn sounpadahk en Madolenihmw High School me met, I lamalam ngehi me keieu well known rehn sounpadahk. Pwe kumwail en patohwan. Dahme Speaker de Oron Maka mahsanihero, pwehki ehu rahn government men weksang rahn me kitail koaroakoaroak met, patohwanpene nan politics, palien legislative met. Eri pwehki paliwet e weksang palien executive, I pahn sohte patohwan koasoandi doadoahk pwehki ih paliwet me kin ehupene koasoandi doadoahk, koasoandi doadoahk pahn kak pweida. Eri ihte me I pahn patohwan, me I pahn wia, ma I pahn pein paiamwahu, tohnlepwidi kelimau pwureie, pwe I en wia emen weliepe lepwidi. I pahn iang ehuong lepwidi teikan, weliepesang lepwidi teikan, oh kapwaiada doadoahk pwe ohpis en manager en kak pahda tohn wehi, oh doadoahk en kak pweida mwahu oh mwekid wehi mwo. Sohte pil inou pahn pil patohwan pwehki kaidehn kitail me ketin wiewia ansou. Mour mihmi nan limen Kauno mwahu. Dahme kitail kak wia, nantihong oh mehlel ansou koaros. Eri ihte me I men patohwan tohn sukuhl kan sang lepwidi kelimau, me I mwomwohd, iang mwomwohd wasa kumwail mwomwohd ie rahnwet. A rahnwet iang mwomwohd wasa, oh kumwail pahn pil iang mwomwohd wasa lakapw kan. Eri I pil men kapingkihong mehlel organizing committee de MSO, me kahrehiong mwekid wet, de kemwekid wet ah pweida rahnwet, pwe e inenen wia kemwekid ieu me kesempwal, pwe lepin patohwan wai ieu me I pahn doadoahngki transparency. Transparency anahne mie. Ke pahn anahne patohwan mahsanih mehkot kilangete pwar, komwi en kak mwahngih de patohwan mwekid en nan government. Eri pwehki mwekid wet I inenen kapingki, oh I pil kalahngankihong candidate teikan me pil iang ketido patohdo pwe doadoahk wet en kak pweida. Rehn oh kalahngan kupwuromwail. Kalahngan kupwuromwail. Mwein ketin kupwure, mwohn ei pahn pil iang kasalehda ekis, I pahn pil iang patehng taskar kan wahu kan me tiengla mwohn pwehki ansou. Wauneki me men sang kitail Kauno pwehki kupwuren sansal en emenemen kitail, emenemen sansal sapwellime koasoandi. Ei tungoal ahd iei Ori, sang lepwidi keisuh. Pein ngehi kamehlele me dahme sansalehr sang irail kan me tiengehr mwowe, wia ire kesempwal tohr, pwehki I kamehlele me emenemen candidate uhdahn ni ansou koaros, dahme pahn kin kasalehda uhdahn pahn kin soahng koaros me pahn kin positive, de me pahn kin wia kamwahupahn doadoahk sapwellime pwukoa doadoahk. Eri ahpw I sohte pahn pil iang inouk mehkot, ahpw I pil iang kesempwalki keirda en sapwellime wehi, oh iei kahrepe wet me I pil patohwan lohng ei tungoal ahd pwe I en pil iang papah oh apwalih pwukoa kan me pahn sansal oh pahn kapwaiada sapwellime wehi. E sansal me sapwellime local government en Madolenihmw, soangen wiepen doadoahk koaros ni duwen eh sansalehr sang irail kan me sang kasalehda rehn, ih me iei wia poahsoanpen sapwellime keirda en sapwellime wehi, mehlel palien sukuhl, palien resource and development, palien roson mwahu, Oh pali tohto, pali tohto kan mie me pein ngehi iang kamehlele ma utuhtpene pahn mie. Eri iei ih wasa me kitail pahn kak diarsang pweida atail pwukoa doadoahk. Eri pein ngehi kamehlele oh koapworopworki me kupwur kan koaros pahn kihda wiepen doadoahk ieu me pahn kak wia kapwaipen pweida wehin Madolenihmw. Eri ni e pahn lildohr ansou me kisiniei kan me pahn paiamwahu, oh iei ansou me emenemen irail pahn ketikihda de patohwanda sapwellimarail utuht pwehn kak kaisarala koasoandi kan me sapwellimatail government wihdohng diarsang mahs oh pahn lildohr ansou kiset oh pil pahn lelwei ansou kis me pein Kauno pahn ahd koasoandi. I pil tungoalki ansou mwahu ansou kiset pwe I en kapinga koasoandi ieu me pil sansalehr kitail ehukipene ni sawas en rahnwet. Pwehki ngehi iang kamehlele me uhdahn koasoandi kesempwal pwehki kumwail tohn sukuhl kan nin duwen eh sansalehr sang rehn irail me tiengehr mwowe, kumwail iei me pahn wia kahluwapen sapwellimatail wehi kan. Oh I men pahn konehng kumwail pahn mwahngih patohwan koasoandi kan me mie pwe kumwail en kin kak ketikihong nan kupwuramwail oh kin medemedewe pwe ehu rahn kumwail me pahn iei wia kahluwapen sapwellimatail wehi. Ni oaralap, kalahngan. Kalahngan Candidate Dore, Candidate Solomon. Kalahngan Madam. Mwohn ei pahn patoh, I men pwoson Samatail Koht me kakaun lel sampah, wahnki Samatail Isipahu, nan wehin Madolenihmw, Isonahnken, Liken, Nahnkeniei, oh koaros lapalap me kakaun nan wehin Madolenihmw, pil kapatahieng oaralap, oh nan mehn nan Dipwillo, pil men wauneki pwehki Dipwillo. E tungoal Komisioner Solomon, ahpw e kak lien mwomwen ansou me patopato mwomwen, Tom Solomon. E kak koasoia Isipahu, Sikin Madolenihmw. Ka, ia kira kira sini pwani. Pwani me tungoal pahpa, nasa pahpa. Me patohwan momour met, patohwan iang. Mwohn ei pahn patohwan wia tungoal sakarada me patohwan iang council. Council, doadoahk en keredikarada. A pahn kihong sounpar pahieu, a pahn open. Koaros iang kakalehda. Me pakalong pakalehda pakalehda. Kaidehn me mihmi loale me pahn ahneki. Eri pwehki open air pahr wet, me patohwan tungoal ahde, me iang doadoahk. Kaidehn kaidehn doadoahk, I men iang sewese wehin Madolenihmw ahpw pwihn keieu. Nan wehin Madolenihmw pwihn keieu me keieu ketido. Oh I sohte patohwan dahme ah tungoal council member. Eri ehu me I pil kapatahieng, men pasang ohl, sohte mwahnakala lengileng. Alfred, I mwahuki kitail en mweidohng sapwellimamwail Madolenihmw. Pwehki lapalap mwohn keieu. Oh kumwail pil pwukat, kumwail iang. Oh, mwohn mwo ma, e pil wiahla ehu project me mwahu wehin Madolenihmw. Oh ni duwen ei patohwan council meeting oh pwurala pwoson iang meeting, I sohte patohwan met, pwe I kak iang sawas. Oh ma I kak pwurehng, pwe I doadoahk mwomwen sounpar 30 doadoahk mwomwen. Oh ansou me I patohwan me doadoahk mwo, I patohla wai, ia, liaison officer en Pohnpei State. Sounpar 3 patopato mwo, ngehi kak retire, a kak nahn pwehki. Uhdahn I patohwan wai, a kak nahn retire wai, ia, patohwan wai, eri patohwan Pohnpei, a, ni mwomwen pwehki. Kapan doadoahk, I retire, I kapan doadoahk. Doadoahk, sounpar mehn wehi Guam. Kohkohda ei tungoal ihmwo, a serepein aramas. Kapwurehdo mahn, mwahu, wehi pwurala kesempwal. Sounpar isuh I pwang, sounpar isuh re kapwurehdo. Kawalu sounpar me I pwang met, me re ndaiong ie pwang. Pwe I patohwan anahne kommoal pwe en kak patohwan nan sapwellime, nan sapwellime pwupwula. A me I pahn mihmihte, ia, a pahn kak I pwang sapwellime. Eri, ma mie tohn pwihn kei iang patohwan tohn sukuhl kan, a pahn patohwan me ie. Kalahngan en komwi Davis. Pwehki sakaradahn wahu kan, I men medewe, me ketin kupwure en patehngete sakaradahn wahu kan, I tungoal Salton Junior Exec, oh me iang patehng sang doadoahk, kitail pahn ketieng nan service nan November. I men iang wia emen sapwellimamwail candidate ong council en Pohnpei. Kairein doadoahk, I sohte kak patohwanda ansou wet. Ahpw inenen doadoahk, iei, I men iang doadoahk. I ketin kupwure ie, pwe dahme sansal sang Samatail Ron Mara, iei me mehlel, me wiawi. Eri ma kumwail pahn kupwure ketikihong ie sapwellimamwail pilipil, I sohte pahn kawehwe uhdahn pahn doadoahngki oh kumwail anahne koapworopwor. Iei met I patohwan. Kalahngan candidate ong mehn sapwellime pwukoa. Ansou wet, I pahn patohwan candidate Exec ong mehn sapwellime pwukoa. Kalahngan keieu. Kapwurehng pahn. Ei tungoal, En kadar, en wen mahsanih, wahu tohrohr, en kapwaiada, en kapwaiada lapalap, en wen mahsanih. Oh, iang candidate kan koaros. I kapingki mehlel ansou me mweimweiong kiht rahnwet. E sansal, kupwur kan koaros sansalehr sang rehn candidate kan me men wia weliepe, oh me wia weliepe, weliepe rahnwet. Pwukoa tohto re sairadahr, lelehda, solahr pwukoa I pahn kak sair, I men welian kis, wia kaping ong mehlel, MSO, kalahngan en kupwuramwail, pwehki e sohte kin wiawi, e kin wiawi nan pahr wet. Pwihn en tohn sukuhl ieu, me kuloak kei ren kak inengieng ren alehdi kupwuren candidate en wehin Madolenihmw. Kalahngan en kupwuramwail, ngehi, Pwuker Edson, ngehi mehn wasa kat, Pwelangahs, Madolenihmw. I pil iang wia tohn sukuhl. Me duwehte kumwail, iengei candidate kasalehdahr me irail wia pwihn me keriau en exam ni sapwellimatail high school wehin Madolenihmw. A ih kiht me wia tepin exam nan wehin Madolenihmw High School. Se patohwan nan college, nantihong kanekehla me apwal, kumwail pil pahn lel, mehn peidait, mehn ketin, kumwail pahn pil lel. Ahpw pwehki kumwail pahn lel amwail ansou, a kumwail en tamataman pahpa kan, nohno kan, re inenen kihwohki, nannantihki kokohp, pwe kumwail en kak lelehng sukuhl, sohte men mwengehda, pwe kumwail en kohwei loalloale, kumwail en nantihong irail akan me keren irail mengeiong kohla sukuhl. A kitail me sang nan wehi me doh, kitail en dehr kauwehla mwahl atail ansou patehng. Pwehki kitail rahnwet, ihs me wia dihn rahnwet, a kumwail me wia dihn mwo. I sohte pahn inoukihdi dahme I pahn kak wia me I pein kaiamwahu, ahpw I kamehlele me mie koasoandi doadoahk kei me mihmi pohn tehpel, me I pahn pein iang kaiamwahu, I iang pwekada pwukoa kan, kitail en kak apwalih mehlel ansou koaros. Ngehi candidate Kupwurpresident, kalahngan en kupwuramwail, kalahngan en ketido unsek wet, a tungoal kak mehn kumwail akan koaros, en pekihda kitail koaros en ketila usuhs, ni November 12, kupwur, kupwuren Kauno pahn sansal kitail, ntingihdi kan pahn kaiamwahu, oh pil mwomwen kihdi koaros. Kitail me pahn kaisuwed kan, kitail en itarkihla kupwur me pahn sansal wehin Madolenihmw. War pwoat seisei me ohl patohwan lao, ih dipwisou doadoahk en war pwoat me pahn seisei, me pahn sang rehn kiht me ntingihdi. Kalahngan en kupwur koarusie, raralahng tungoal sarawi. Kalahngan candidate. Ih met me Kaun Sekala sapwellimatail ire oh introduction oh kapehse pilahn en doadoahk. Mie kalelapak riau me kaunopada sang MSO. Keieu kalelapak e pahn doke candidate ong Meninkeder, oh pil candidate ong keriau Meninkeder, ahpw e volunteer ma mie kupwur de mie sapwellimamwail masak ie, pahn sansal ansou ahpw. Oh I pahn patohwan wadek kalelapak wet, e patohwan ni patohwan wai. Based on State Public Auditor's Office finding on MMGM, the Madolenihmw Municipal Government, financial management mishandling related to cited examples of payroll, advice, and et cetera. What steps and measure will you take if elected to ensure sound fiscal management by the Madolenihmw Municipal Government? Mwein e sansal me result de audit, doadoahk en audit sansal wehin sampah unsek, oh dahme wia problem de ire sapail kan nan audit ko mwein e wia kupwur mwahngih. A dahme seri kan men patohwan, ma kumwail pahn pein paiamwahu ong nan seri Meninkeder oh keriau Meninkeder, a ia sapwellimamwail pilahn en doadoahk pwe kak ensure me soangen kahpwal wet sohte pahn pil lel wehin Madolenihmw. Kalahngan, keieu, mwein tapihada pwehki ngehi lih. E mwein sansal kitail koaros, kupwur koaros, dahme mie oh dahme patopato pohn tehpel. Meninkeder men me kumwail pahn pilada, tungoalenki de ahneki ansou oh kahpwal me pahn patopato mehlel. Pwehki auditor, e sansal nan auditor, iang kamwahula kan me konehng en wiawi. Eri kamehlele rahnwet, e service. Kahrepen me pahn, I kamehlele saikinte pahn unsekla doadoahk pwehki e lel mwein awiawi ihs Meninkeder me pahn pilipilda de usuhsda. Ni e pahn mwohndi, a ia ansou me pahn pahkpeseng auditor, oh tehk keneinei ire ehu, kohkohdi me mieier nan oahsi Koht oh kamwahwihala. Inenen sansal me kamwahula kau e pil sansalsangehr ni ohpis en auditor dahme pahn wiawi oh konehng en wiawi. Eri meninkeder me pahn tungoalenki kak, mehlel, koahiek, sohte pil kasalki kamwahwihala. Oh pil sansal, oh sohte pil kamasepwehk, pwehki iren sawas mie, ihte meninkeder meno en kak nantihong oh kamwahwihala mwadang. Eri ni patohwan, meninkeder men me pahn tungoalenki kiht me pahn tungoalenki ansou apwal, ansou reirei, pwehki mier mehkot patopato pohn tepel. Iei ire me keieu kesempwal, meninkeder men oh irail keriau kau en ehupene ni ansou me irail pahn mwohki. Oh I pil pekipeki rehn ihs kitail me pahn paiamwahu, menlau kitail pwekada pwuhk, result en audit, oh pwilipwilki pohn tepel, oh doadoahk, a ire me kitail doadoahk sang. Kalahngan, ngehi tungoal ire mwotomwot. Kalahngan candidate Albert Nete, pwuhk kupwur teikan. Kalahngan medemedewe, pwehki kalelapak wet e doke mehlel keieun meninkeder kan, oh kiht keriaun meninkeder, a I sohte men ansou mwahu wet en saungie, pwehki ansou mwahu, kitail kaidehn sapwellimatail ansou. Eri pwehki ansou mwahu mweimweiengiehier, ma tohn wehin Madolenihmw pahn kupwure ong keriaun meninkeder, uhdahn I pahn ehuong, I kamehlele oh I kapingkihong administration me I sekla pwehki keriaun meninkeder e patehng doadoahk wet. Kitail koaros kak mahsenwei mwowe, mahsenwei pei. Ma mwehi ekei samwalahr sounpar 30 patohlahr, sohte keriaun meninkeder. Kitail kak pein mahsanih me ape wet pwarada pwehki tihwohlahn doadoahk en meninkeder emen me mie nan irair en sounpar 30 patohlahr. Kahrehda I kapingki mehlel dahme sansal poahsoan en kosonned en wehin Madolenihmw e kak wese oh irail kihong doadoahk en ansou wet e kupwurehda pwehn mie keriaun meninkeder, pwehn I sohpeikasal ma I pahn pweida, uhdahn I pahn ehuong ihs meninkeder me pahn pweida, oh kiht doadoahki pwe ire pwukat me pid audit me kitail wia pak ong wehin Madolenihmw en kak epwel ni uwen kan koaros en kak pahn apwalih ma tohn wehi pahn kupwure ie. Kumwail ketin kupwure pwehki pwukoa wet me kapw, ahpw ma kumwail pahn kupwurehkin ie, I sohpeikasal doadoahk me I pein perenki pahn patehng meninkeder me mie me kumwail pahn sadahu oh se pahn wia doadoahk wet ni uwen kan koaros ma kumwail pahn kupwure ie. Kalahngan. Kalahngan kupwuren MC. Pwehki ire wet, kamehlele kumwail seri kan pil pahn kolong nan kumwail waipai kan pil pahn kak en diarada ire wet, kumwail pahn patohla nan auditor's website, FSM auditor website, me kak kilangada ire wet ah patohla. Oh I kamehlele me kaidehn ire kapw. Ma mwahngih ehu ire me I pil patohki, patohwankihong ei tungoal. Pwe ansou keren me director me kitail sohte sapwellimaniki Financial Management Act, me iei me pahn kaweid sapwellimatail ohpis ong weweidin sapwellimatail mwohni. Eri ansou keren, de nan pahr kei samwalahr Speaker pil pahn iang kamehlele me ngehi me wiahda Financial Management Act me wia doadoahk ansou, mwein saikinte doadoahk, ahpw ih me pahn wia mehn kaweid. Pwehki ih me auditor kan pahn patohdo oh doadoahngki. Ma pahn mie sapwellimatail, sohte problem, pwehki dahme atail koasoandi, a iei ih me pahn doadoahk. Eri I patohwankihong ei tungoal, pwehki I patohwan wiahda kosonned wet, oh I sohte men en patohla ahpw sohte doadoahk. A I men en uhdahn doadoahk. A iei me kahrehda I patohwankihong ei tungoal, pwehki I patohwan me mie kosonned kei me mie, ahpw doadoahk kei saikinte wiawi pwehki atail administration ekis welian. Dahme Oh kiht kan me sansal mwohmwail, se pil iang koapworopwor kamehlele me se kak katangahwei sapwellimatail ohpis, a sapwellimamwail pilipil pahn wiawi. Pil pahn pwurehng kapwurehiong, kaidehn pwehki ire wet e kak, kumwail ketilong nan FSM website, a kumwail pahn mahsanihada duwen mwomwen audit me wiawi Madolenihmw Municipal Government. Ni arail, kalahngan. Kalahngan candidate Patterson, solahr sang pwukoa kan. Kalahngan komwi. I patohwan kapingki kasalehda me sang Sakartamoi, me wiepen mwohni kan, auditing practices me wiawi kohkohdo. Ohlel I kapingki, I pil patohwan me e pil sukada, pahn e sukada pahn Management Act, a mwein re saik wie doadoahngki, mwein re wie lokolok nan ohpis. Eri ma pwe I pahn pwurehng, I pahn strengthen accounting responsibilities nan ohpis wet, oh kaidehn strengthen, peki rahn siluh koaros en doadoahk. Pwe ih me rahn siluh kin mie kaidehn check and balance. De tete ehu pali de pwupwusang nan tiahk. Ire de masamasahn, lao ohla, pali ohla, a kitail tekida, de sohte rapahki pwuki. Kitail en amwailihada kahpwal kan me mwohni, mwohni kahpwal. Pwehki nan, I patohwan nan Bible, source of all evil. Ma kitail pahn doadoahngki sopwok, a kitail pahn anahne doadoahngki sopwok mwohni wehi, de public fund, kaidehn mehn mwadang. Eri kitail anahne doadoahngki mwohni pwukat, town koasoandi, council koasoandi, state koasoandi, FSM koasoandi, a I koapworopworki, sounpar doadoahk pahn pweida. A I peki ni wahu karakarahk, rahn siluh ma kitail de pilipil pahpa, de pilipil pahpa, kitail en ehupene. Ire de masamasahn, kilikila, lao ire kitail en pwurehng. A ire ni mwotomwot, a ekis ire kitail en pwurehng. Ekis, ahi tungoal soangen leadership riau mie nan sampah. Ehu, I patohwan industrial leadership. Industrial leadership duwehte soahng isipahu, nanmwarki wehi Pohnpei. Pahr, kitail pahn sopwukihdi keriau leadership, re kin patohwan modern leadership. A ih modern leadership, ma pwehn mie, ih pahn doadoahngki. Modern leadership wehwehki, I pahn ehuong mehlel council, pahn ehuong mehlel kopwung, ehuong mehlel tohndoadoahk, keriau, keriau, tohndoadoahk koaros. Me re kihda teamwork. A ih wiepe wet, pepehm nan keieu konehng nan mwehi wet. Ahi tungoal ehu panel, kumwail tohn sukuhl kan, ansou me kumwail men keiehdo, kumwail men masepwul kan, mwein peidek kan, ma I pahn next high school, what's my next goal? Ngehi patohwan, ma kumwail kin peikiong amwail nohno pahpa kin sarawi, pwehki Koht kapakap, peikiong amwail principal, sounpadahk, soumas en kousoan, lapalap en wehi, mwein peneinei, kaun peneinei kan, ma kumwail kin peikiong irail, Koht koasoandi irail wie kiohsang kan. Kumwail peikiong irail, ih me ahi patohwan. Kalahngan candidate Butcher. Kalelapak oh dokelahng financial management. Okay. Kalahngan. Ngehi me pahn iang patohwanda tungoal madamadau. En kak saikinte mwahu me ngehi me sohte wia problem. Ma kumwail pahn tiada, e sohte wia kahpwal ieu me I nantihong doadoahk. Pwe kaidehn Financial Management Act me wia problem. The way we handle, we go by implementing the project. Ih me wia problem. Saikinte mwahu. Kaidehn dipwisoun doadoahk me wia problem. Aramas. Aramas me wia problem. Problem mihmi rehn aramas. Ma kitail pahn ketikihla pwuratail mwohni, kosonned me kin iang. Eri kosonnedo, uhdahn ei soundoadoahk men pahn anahne wehwehki akan en kosonned. Ia ruwes en kosonned. Kitail pahn kapwurehla ong problem me mie rahnwet, mwohni me patohsang national government. E patohdohng kitail me wehwehki kosonned mie uhdahn pahn idanto mwohni. Mie ehu doaropwe en doadoahk en patohwan, patohwan PCB, me wehwehki Project Control Government. Doaropwe e pil kesempwal. Kosonned oh doaropwe, ira anahne ehupene oh kaweid doadoahk. Aramas me pahn ahpw sawas pwukoa, anahne dau kosonned oh dau anahne PCB. Eri, pil ehu kapwurehng me kaidehn financial management me wia problem. The way we handle aramas me wia problem. Eri kahrehda pwurodohng ie amwail tungoal kalelapak, ma kupwuren wehi pahn doke ie, it's not a problem. No problem. Very simple. Just follow law and PCB. Implement project accordingly. Kalahngan. Kalahngan. E sansal me solahr mwohn candidate register pahn doula. Kalahngan. Pwehki ansou pahn patohwan mwohn sapwellime wahu en patohwan, ni patohwan tungoal ni kapehse, ei tepin sakarada. I pahn patohla ni, a ma ei ansou pahn wehwehki, I pahn patohla. Mie time I pahn mweidohng ni ma, I kamehlele me soangen wehwehpene me kitail ketikihong rahnwet, a pil mweimweiong emenemen ei sapwellimanki oh tungoal reireila me kitail lel wasa kis me kalelapak me weliepen seri kau mwoalen pwihn me inenen patohwan ie ire kahpwal. Ni ei tungoal en pwukoa nan irair en sounpar 14 me patohwan. Lel ni mwehi me koasoandi me kahrehiong atail mahmahsanih ire ansou wet. I wiahkihla acting Meninkeder Lapalap sounpwong 12. I patohda nan keieun wihk. Ih kahpwal me I tepda pwihn dahme sansal en handle nin duwen kosonned eh apwaliher oh koasoanehdi wiepe kan me pahn wiawi oh wia ire apwalih oh ie. Kumwail patohwan seri kan nan wehin Amerika, re kin ntingihdi irail me kin wia leader en wehio nan ehuehu irail en dahl de ansou kan, mehkot kin kahpwal kin lel wehin Amerika, kin pwukehki oh kin wia ehu kapakap. Ehu, I pahn patohwanda mehn ehu, mahwen en Vietnam. Ansou reirei wehin Amerika songosong en mahweniong mehn Vietnam oh I kamehlele me re sohte pweida. Mahwen en Vietnam, irail sounpei kan me iang mahwen ansouo, re sohte kin mwahuki mehn Amerika de aramas en patohwan. Mwuri 9/11, oh ehu rahnwet kamwekid me wiawi nan wehin Afghanistan. I patohwan met, pwe dahme Amerika pahn sukuhlkihsang ni dahme kahpwal me re lel ko, ih me government en wehin Madolenihmw rahnwet, me kiht me patohwan rahnwet pahn doadoahngki. Lapalahn medekla me wiawi tohn wehi, wehin Pohnpei, lel wehin Madolenihmw, peneinei tohto, kiht tohndoadoahk siliakan samwa. Me sansalehng wehi sampah, pein pahieu wehi sampah koaros dahme wiawi, me kitail mahmahsanih oh patohwan. I patohwan kalelapak rehn serepeino ma konehng laid dahme kitail mahmahsanih. I patohwan me mwekid kamedek ieu. Ngehi patohwan seri kan, dahme nekier, nekier. I patohwan nan irair en sounpwong 11 me wiahki meninkeder Iapalap, I patohwan me nekier. Pwe ihs meninkeder me pahn patohda, keriau meninkeder, Speaker, sounkopwung, re pahn esehie dahme wiawi, kahrehda Financial Management Act, wiawihkihda nan government en Madolenihmw. Ansou me keren, me wia acting meninkeder Iapalap. I pahn patohwan sansal. Santiago kasalehda me sohte pere, duwehte ngehi. Manual ieu me mie rehtail, dahme sansal nan kosonned en poahsoan, dahme kosonned me ntiesapw wiahda me determining finance en ntiesapw keisek patohwandahro, ih me pahn doadoahk, kumwail pahn pekihda. Ahpw I sohte sansalehng kumwail dahme kitail mahmahsanih ansou. Audit riau me wiawi. Inenehdi dake audit pwukat, inenen diarkihdi kahpwal. Ehu me sansal sang Santiago. A ehu I patohwan kamehlele me ih me sansal sang serepeino. Ehu FSM, ehu Pohnpei State. Eri kumwail, dahme sounkopwung kasalehdahro, doadoahk wet, ni ei patohwan, ni ei wia weliepen meninkeder Iapalap ansouo, nekier, wiepe pahn wiawi, wiawiher, mwoalen kopwung koasoanehdier dahme pahn wiawi, oh ia mwomwe pahn ihte, meninkeder men pahn usuhsda, keriau meninkeder men pahn usuhsda, re pahn idawehn dahme mwoalen kopwung koasoanehdi. Kosonned, mwoalen kopwung koasoanehdi, dahme pahn wiawi sang met patohwan. A ih oaralap met, kasalehda ire pwukat, pwe wia ire dehde kei ong kumwail seri kan. I wia weliepen meninkeder Iapalap ansou me kahpwal pwukat lel atail government. Eri I sohte pere, pwe ma I pahn meninkeder, I eseier me apakamadam kei, I eseier me karakar. Kitail sohte pahn pil ehu doadoahk me karakar. Pwe kitail pahn mwaskala mwurin met, e pahn suwedsang dahme songosongkihla ih tohndoadoahk siliakan samwa patohla. I pid nan pahr 2019. Rahnwet, e wialahr mehn kekilang kei, I patohwan ong wehin sampah, ong wehin Madolenihmw. I men kapatahieng pil ehu. I patohwan kawan me atail poahsoan en kosonned, atail wiadahr nan pahr 1996, sounpar 36, 37 ansou wet me I pahn sapwellime. E konehng en wia. A pil sohte dokpene me kahrehiong ansou kak wiawi. Oh iet me kahrehda dahme kosonned koasoanehdi pwehn wia ni duwen poahsoan me kosonned, inengen tohn wehi e pahn pilada aramas, e mwihn sohte lel. I kamehlele me ansou me ngehi, Santiago, Albert, weitail pahn wiahla amwail mehn kapelkapela, kitail pahn kawiliada wiepen doadoahk kan me rahnwet, minit 12, 12, 12, me pahn, dahme mehn kapel pahn koasoanehdi, me pahn wiahiong ih, pwehn kak ngalihki aramas, oh kauwehla aramas, sang me kapwungan pid apwalipen dipwisou, mwohni, aramas, doadoahk nan kapehd ohpis en wehin Madolenihmw. Kalahngan. Kalahngan candidate President. Candidate President, kalelapak ma peidek me sang MSO me pid audit konehng pwehki e saisai nan wehin Pohnpei pwon de sampah pwon iang udial nan wehin Pohnpei ma dahme kesempwal pwehki pid kalelapak pwukat sang seri kei me pahn wia future ong atail wehi ehu oh very concerned citizens talking about public information. E sohte wangala kosonned me patohwan kaping mehlel peidek wet kak pwarada, pwehki doadoahk wet irail kesempwal me atail pahn mahsendahng, e kapwarada pwehki kahrepe en kak wia kainen, en kak wia kilahsin irongen ong irail kan nohn. Eri komw dehr sohsohkihla pwehki e pahn wia sapwellimatail mehn kaweid. Pwehki e lel kuloak en seri kan en iangada pwoas, mie kalelapak ieu me luhwe me doke irail candidate oh meniting sahpw, mehlel irail me kapw kan. Eri I pahn patohwan oaralap, a pasapengpe me sansal irail seri kan de kihda kan de tohn wehi, ni sapwellimamwail mwekid me amwail pahn pweida nan usuhs. Kalelapako, omw patohwan ni karasaras ieu me ni ansou me council men kan kin alehdi kahula ko, a arail keiong aramas de tohn kousoan de tohn arail pwihn kin wekila. Re kin solahr kak keilahng irail, a re kin keidohsang. Solahr kak keilahng irail alehda, a re kin keidohsang. Eri as new candidates ong meniting sahpw, ia amwail plan en apwalih? Kumwail pahn iang kahulahte sokodohsang, de kumwail pahn kahulahte ekis keila? Eri pwehki e solahr sapwellimatail ansou pwehki pwoas kat awiawiher seri kat, a ia tungoal pekipek en ma kumwail paiamwahu kupwuren Kauno doke kumwail, a kumwail sapeng kalelapak wet sang ni sapwellimamwail mwekid, pwe mwekid kesempwal sang pato de mahsen. A mie kalelapak sang sohte pil me iang patohwan kupwuren candidate kat rahnwet, mwohn atail pahn kaunsekala sapwellimatail ketiket. Ei tungoal sakaradahn wahu pwehki ansou. I patohda ansou wet pwe I kak welian irail seri mwomwohdiso en seri. Pwe I patohwan kamehlele me kalelapak me kohdo ni kamwalo, e patohsang irail seri me I patohwan nan college. A seri me patohwan seri kan, I tungoal me patohwan irail high school student. Oh mahsen me wiawi ni kapwan, duwehte ngehi pahpa men ah koasoiaiong nei seri me ohl emen kenehla aramas. Me kamkamasang seri, mwekid me wiawi wei, oh tungoal pepehm. Eri pwehki dahme wiawi kesempwal, oh seri pwukat me mie nan ih peren. Dahme wiawi kesempwal me sansal ni kapwan, Me iei utuht, sen kak ahneki pereperen en tungoal koaros. Perengahsen pwon koaros dahme nekier, nekier, patohwan kamehlele dahme soh, patohwan en kamwa. Dahme nekier, chairman local administration kapw en wiawi, a doadoahk en pil ehu, keilehte sang patohwan. Eri peki ni welien seri ko peki luke kupwur kan koaros, me ren Kauno kohkohdo, ni Oktohpe 30, Madolenihmw High School, pahn patohwan ni activity, ni irail me wen patohwan adoke. Eri se luke kupwur kan koaros, fundraising activity kan me patohwan adoke. Pekipeki ehu kupwur, en iang sohte seri pwukat, pwe peren me ren tohtohn met, en sohte 28, a inengo, inengen medewe en iang sohte wei, lada candidate kan, en kak ni irail sang rahn patohwan. Kalahngan kupwur akan. Wadawad seri, kupwur kansela. Ma solahr, patohwan weliandi MSO, oh me wia tungoal kaping pahn kupwuren Oronmaka, Sounkopwung oh candidate kan koaros. Pwehki sapwellimamwail ansou, pwilkidier sapwellimamwail ansou, pwe kumwail en kak ket, de ket nan tehnpas wet oh nan sapwellimatail ketikihda kesempwal wet. Kitail ketin loulou pwe doadoahk en duwau en kak pweida ni duwen kupwuren Kauno. Kalahngan.